Apa pula nih woi? Bakal viral nih. Halo guys, ada suara trompet nih guys. Cek sound. Cek sound. Halo guys, ada suara trompet nih guys. Cek sound, cek sound. Cakep bener guys. Bisa gitu ya deh. Bisa gitu cok. Halo guys, ada suara trompet nih guys. Bisa gitu. Ngalah-ngalahi sound horeg rek suarane. Mari ki sound horeg kalah. Temenan mari ki sound horeg kalah temenan.